Kâo hơ̆k mơak dưi bưp glaĭ ayŏng adơi ƀing ta, met wa ƀing ta, hơdơr glaĭ pĕ 2000 thŭn laih. Ơi Adai hmâo pơjing hĭ, pơgiŏng hĭ tơlơi pơklaih kơ ană mơnuih ƀing ta. Ƀiădah hlâo kơ Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap, truh tơlơi djai, jing ñu hmâo laĭ laih hlâo kơ tơlơi Yêsu djai. Sui biă mă, Khua Yang trŭn rai song ƀing ta, biă tơdah tơnăng lĕ mơ̆ng phŭn dơ̆ng dih. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă ƀing ta, tơlơi kiăng Ơi Adai ƀing ta, abih bang ană mơnuih ƀing ta, dưi jing hĭ ană ñu, dưi jing hĭ ƀing tŭ mă kông ngăn mơ̆ng Ơi Adai, Ơi Adai jing Ama ta. Anŭn yơh phŭn ñu, Khua Yang Yêsu khŏm trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Tơdah ih đŏk amăng hră Êphêsô črăn 1, mơ̆ng črăn 4, črăn 5, črăn 6, kiăng kơ pơhaih tơlơi hing ang, tơlơi mơyun hiam, tơlơi Mi laĭ to praise the glory of his grace, by which he made accepted in beloved. Kiăng kơ hing ang tơlơi mơyun hiam Ơi Adai, tơlơi charis, tơlơi Yuan ñu laĭ để ca ngợi ân điển dư dật, ân điển vinh quang của Ngài. Tui anŭn yơh Yang Yêsu, Ơi Adai khăp kơ ƀing ta, ñu brơi ană ñu, ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh song ƀing ta. Tui anŭn ta ƀuh lĕ tơdang Yêsu hlâo kơ arăng mă ñu, ñu iâu laĭ pơ đang Gêtsêmanê giŏng ñu ƀơ̆ng tơlơi lir hơbĭt ƀing ding kơna ñu. Tơdah ƀing ih dơ̆ng đŏk amăng hră Yôhan črăn 13, črăn 14, črăn 15, črăn 6, Yêsu pơhaih tơlơi Yêsu djai, laih anŭn tơlơi Yêsu hơdip glaĭ, ñu ră ruai lu wơ̆t ƀiădah ƀing ding kơna ñu ƀu thâo hluh ôh. Yua kơ ƀing ding kơna ñu ka tơkeng dơ̆ng kơ phrâo kiăng laĭ Yêsu ka djai hơdip glaĭ, anŭn ñu ka keng ñu ƀu thâo hluh ôh. Tơdang Yêsu ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist anai. Wơ̆t tơdah ñu dŏ hơdip hăng Yang Yêsu Krist, ƀuh lu mơta tơlơi sĭ mơyang, ƀuh lu mơta tơlơi Yêsu hmâo ngă tơdah čih yua amăng hră Yôhan črăn 20, črăn 21, lĕ ƀu hmâo hră ôh amăng lŏn tơnah anai. Lu biă mă tơlơi mơyun Ơi Adai hmâo ngă kơ tơdang Yêsu ñu dŏ hơdip amăng lŏn tơnah. Tui anŭn yơh, anai jing sa tơlơi hlâo kơ Yang Yêsu ñu arăng mă ñu, Yêsu ñu rơngot hning biă mă, ñu ƀu tơlơi tơ ñu iâu laĭ, tơ ñu dŭ rơmơ̆n, tơ tơlơi anŭn thâo laĭ ôh, tơlơi rơngot hning thâo laĭ ôh. Tui kâo pơmĭn ƀu djơ̆ ñu huĭ đĭ pơ kyâo bơrkal, ñu huĭ djai ôh, ƀiădah ñu tui kâo pơmĭn, tơkeng kâo pơdah amăng hră Ơi Adai. Yua kơ Yêsu ƀu kiăng ôh jing mơnuih soh, Yêsu ƀu kiăng ôh jing mơnuih ƀlŏr, ƀơi kyâo bơrkal, amăng 3 mông. Yêsu jing mơnuih soh, Yêsu jing mơnuih ƀlŏr, Yêsu jing mơnuih ruă duăm. Dŭm ƀing tơlơi hơget Yang Yêsu ta ƀu khăp ôh, ñu hil, samơ̆ ñu khŏm gui hăng drơi jăn ñu. Ñu khŏm tŭ tơlơi abih bang, tơlơi mlâo hĕnh ta anai, tơlơi arăng laĭ djik djak anai, tơlơi tăm pah anai, tơlơi toh djraĭ anai, ñu glăm abih. Ƀơi drơi jăn amăng 3 mông hră Ơi Adai čih pioh, mơ̆ng 12 mông truh 3 mông klăm ñu tơ̆ pran. Tui anŭn anai kâo đŏk amăng hră Luk, hră Markôs ăt čih mơ̆n, hră Mathiơ ăt čih mơ̆n, Mathiơ črăn 26. Mơ̆ng črăn 26 truh 46, Markôs ăt čih mơ̆n amăng črăn 14, 32 truh 42. Kơ tơlơi Khua Yang Yêsu Krist iâu laĭ anai. Anai, kâo đŏk amăng hră Luk črăn 22, jơlan mơ̆ng jơlan 39 čih tui anai: Giŏng anŭn Yêsu tơbiă laih anŭn rơbat nao pơ čư̆ Ôliwơ tui hăng tơlơi ñu juăt ngă, ƀing ding kơna ñu nao hrŏm hơbĭt hăng ñu. Tơl truh pơ anŭn laih, Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Iâu laĭ bĕ yua kơ ƀing gih ƀu lĕ amăng tơlơi plư ôh. Kiăng laĭ anăm, tơdah ta iâu laĭ ta lĕ plư. Jơlan 41, Yêsu nao ataih mơ̆ng ƀing gơñu kơplah wah sa wang arăng glŏm boh pơtâo. Ñu tŏ tơŭt iâu laĭ tui anai: Ơ Ama, tơdah Ih kiăng, rơkâo Ih mă pơđuaĭ hĭ čŏk tơlơi, člŏk čŏk anai ataih mơ̆ng kâo. Samơ̆ tui hăng Ih kiăng, ƀu djơ̆ tui hăng kâo kiăng ôh. Laih anŭn mông anŭn ñu iâu laĭ, tơdah ta đŏk amăng, ta nao jơlan gŭ dơ̆ng, amăng tơlơi anŭn ñu iâu laĭ anŭn. Ñu jai kơtang hloh dơ̆ng, ia hŏ ñu jing hĭ kar hăng djoh drah prŏng lĕ ƀơi lŏn, hrup tơlơi ia hŏ ñu jing hĭ drah. Yua ñu rơngot hning biă mă, ñu ƀu kiăng ôh jing hĭ mơnuih soh. Tui anŭn Jrai ta blang anai lu kơ ruă nuă, tơlơi Mi ñu blang tơlơi ruă nuă ôh, tức là tơlơi ñu jing hĭ mơnuih soh. Yêsu ñu hil biă mă. Jing hĭ mơnuih ƀlŏr, Yêsu hil tơlơi ƀlŏr, Yêsu hil tơlơi duăm ruă, Yêsu hil djŏp mơta tơlơi, samơ̆ ñu amra či jing hĭ abih bang tơlơi anŭn hăng ñu gui hĭ abih bang tơlơi Yêsu hil anŭn. Tui anŭn kâo ƀuh anŭn tui hăng kâo. Yua kơ amăng hră Hêbrơ, kâo đŏk amăng hră Hêbrơ ƀing ta. Yua tơdah tơlơi anŭn Yêsu ñu huĭ kyâo bơrkal anŭn jing ñu anŭn, ñu huĭ tơlơi djai, ñu rơngot hning, ñu huĭ jing mơnuih djai anŭn, jing ñu anŭn, Ơi Adai ngă hrup tơlơi pơgŏ yơh Yêsu ngă samơ̆ tui kâo pơmĭn kâo anai. Brơi gih lăng bĕ Hêbrơ črăn 12. Kơ Yêsu pô pơphŭn laih anŭn pô ngă giŏng hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Jing pô yua kơ tơlơi hơ̆k mơak. Ôkê, yua kơ tơlơi hơ̆k mơak. Brơi ƀing ta hmư̆ đah anai. Yua kơ tơlơi hơ̆k mơak hmâo pioh laih ƀơi anăp ñu. Ñu hơ̆k mơak tŭ mă kyâo bơrkal. Ƀing ta ƀuh yơh. Ñu hơ̆k mơak tŭ mă kyâo bơrkal. Kiăng laĭ ñu Yang Yêsu ñu hơ̆k mơak. Ñu song mă ƀing ta. Ñu tuh drah čah asar pơ kyâo bơrkal. Yua tơlơi soh ƀing ta. Yua tơlơi rơngot hning ƀing ta. Yua tơlơi duăm ruă ƀing ta. Yua tơlơi rin ƀun ƀing ta. Yua tơlơi tăm pah ƀing ta. Yua tơlơi djai brŭ ƀing ta. Ñu glăm pơ kyâo bơrkal. Ñu hơ̆k mơak, mă tŭ kyâo bơrkal. Ñu ƀu huĭ ôh tơlơi kyâo bơrkal. Samơ̆ ñu huĭ jing hĭ mơnuih soh. Brơi ƀing ayŏng adơi ta đah, thâo đah ră anai. Ơi Adai ñu hơ̆k mơak, Yang Yêsu ñu hơ̆k mơak ngă tơlơi anai. Tơdah ƀing ta đŏk mă hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 100, črăn 4 lĕ. Mă bruă bĕ kơ Ơi Adai hăng tơlơi hơ̆k mơak. Tơdah Ơi Adai Yang Yêsu ñu pơgŏ ñu pô djai ƀing ta hmâo ôh, ñu hơ̆k mơak ñu trŭn ƀing ta. Ñu hơ̆k mơak. Tơdang ih năng lĕ, tơdang Yêsu pơklaih ană Israel mơ̆ng čar Êjiptô lĕ. Ơi Adai hơ̆k mơak ba đĕ ană ba Ơi Adai. Ơi Adai ngă abih bang bruă hăng tơlơi hơ̆k mơak. Tui anŭn ñu pơtă kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta pơyơr bĕ abih bang kơ Ơi Adai hăng tơlơi hơ̆k mơak. Yua Ơi Adai khăp ƀing mơnuih pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak. Tui anŭn ƀing ta, dang ƀing ta năng anai tơdah Yêsu ñu ngă tơlơi pơgŏ anŭn ama ñu ăk mơ̆n, ama ñu ƀu ăk ôh. Tui anŭn ñu iâu laĭ tơ ia hŏ ñu, tơlơi jing hĭ drah. Ñu rơngot biă mă, ñu ƀu kiăng ôh jing hĭ mơnuih soh, ƀu kiăng ôh jing mơnuih ƀlŏr, ƀu kiăng ôh jing mơnuih klĕ pioh, ƀu kiăng ôh jing hĭ mơnuih duăm ruă, ƀu kiăng ôh jing hĭ mơnuih arăng laĭ ka kač tŭ djŏp mơta tơlơi soh tuh abih hăng rŏng ñu tơdang pơ kyâo bơrkal. 3 mông, lŏn ñu mơmŏt hĭ, tơdah ta đŏk mă hră Yôhan ƀuh mơ̆n. Mơ̆ng Yôhan črăn 19. Tui anŭn yơh, Ơi Adai pơdah brơi ƀing ta. Anai Khua Yang boh hiăp Ơi Adai pơdah. Tơdah ta đŏk amăng hră Luk, ta đŏk amăng hră Mathiơ, ta đŏk amăng hră Markôs, ta ƀu thâo hluh ôh, ta pơmĭn Yêsu ñu tŭ tơlơi ruă nuă ñu hrup tơlơi ñu huĭ arăng taih ñu, ñu huĭ arăng čăm ñu. Sĭt nik Yang Yêsu ñu thâo ruă. Sĭt nik Yang Yêsu ñu thâo. Samơ̆ ñu tŭ tơlơi anŭn hăng tơlơi hơ̆k mơak, ta hmư̆ anai, tơlơi arăng taih čăm ñu. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ sat đeh đôč ôh, gah bơngăt ta ƀu dưi ƀuh ôh. Amăng 3 mông mơmŏt anŭn Yang Yêsu ñu tŭ djŏp mơta tơlơi, tơlơi rih răm, tơlơi bak jrak, tơlơi pleč ƀlŏr, tơlơi djŏp mơta tơlơi ană mơnuih ta soh. Yang Yêsu ñu glăm 3 mông pơ kyâo bơrkal. Tơ amăng 3 mông anŭn nă, ñu laĭ giŏng laih, tơ ñu gui djŏp tơlơi soh ta giŏng kơnh kâo wơ̆t amăng hră Êsai mơ̆ laĭ hlâo, 750 thŭn mơ̆ laĭ hlâo. Brơi gih lăng bĕ Yêsu, anai kâo đŏk lăm hră Hêbrơ črăn 12. Pô phŭn laih anŭn pô ngă giŏng hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Ñu yơh tŭ rŭ tơlơi đaŏ ƀing ta kiăng laĭ Khua Yang Yêsu. Ta năng ôh ană mơnuih, ih năng ană mơnuih ih ƀuh. Ih năng ih Khua Yang Yêsu, pô khăp ih, pô song ƀing ta anŭn lu wơ̆t ta hmâo tơlơi soh. Ta prŏng laĭ ôh tơlơi soh Ơi Adai ñu glăm tơlơi soh hăng ta. Ană Khua Yang Yêsu Krist glăm abih laih tơlơi soh hăng ta. Ơi Adai ĭt ană ñu, jing pô yua tơlơi hơ̆k mơak hmâo pioh laih ƀơi anăp ñu. Yua hơget tơlơi mơak? Ơi Adai ƀuh, Yang Yêsu ƀuh, ƀing ta či tŭ mă ñu. Ta lu mơnuih hŏng anai djai yua kơ Yang Yêsu Krist hơ̆k mơak. Ñu hơ̆k mơak tŭ mă kyâo bơrkal. Ñu ƀu huĭ hyưt ôh tŭ kyâo bơrkal. Ñu huĭ hyưt tui kâo pơmĭn kâo ñu jing mơnuih soh. Ta đŏk amăng hră. Kâo đŏk amăng hră anŭn 2 Kôrintô. 2 Kôrintô, 2 Kôrintô, črăn 5, jơlan 21. Anai, Yêsu ñu jing mơnuih soh, 2 Kôrintô, črăn 5, jơlan 21, čih tui anai. Ôkê. Črăn 21 tui anai. Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ Ơi Adai ngă brơi ñu jing, yua hơget lĕ? Jing soh yua kơ ƀing ta. Ô, haleluya. Ih ƀuh yơh. Anai Yang Yêsu ƀu kiăng ôh. Anŭn ñu laĭ, Ơi Adai tơdah čŏk anai dưi đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Ơ Ama, tơdah čŏk anai dưi đuaĭ mơ̆ng kâo. Samơ̆ hiư̆m lĕ Ama ñu laĭ lĕ? Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, Yang Yêsu ƀu hmâo, Yang Yêsu Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ Ơi Adai ngă brơi ñu jing hĭ mơnuih soh. Yua hơget lĕ? Yua kơ ƀing ta. Yua tơlơi khăp ƀing ta, Yêsu gui, ñu ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn, ñu ƀu kiăng ngă ôh. Tui anŭn ta đŏk hră Luk črăn 12, 12 kơ gŭ anai. Tơ ling jang anai djru ñu, ñu dŭ rơmơ̆n, ñu rơngot hning, ñu tơlơi ƀu thâo laĭ tah tơlơi rơngot hning ñu. Ñu yua hơget lĕ, ñu rơngot hning lĕ? Yua kơ ñu jing hĭ mơnuih soh. Yua ƀing ta, kiăng kơ amăng ñu, ƀing ta dưi hmâo tơlơi tơpă hăng Ơi Adai. Ô, haleluya. Tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi anai ta hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu Krist djai yua tơlơi soh ƀing ta. Hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu djai dơ̆m tơlơi ană mơnuih ta ƀu dưi ngă ôh. Ơi Adai ñu khăp ƀing ta, ñu brơi ană Yêsu Krist song mă ƀing ta. Yua drơi jăn ñu pô, yua drah Yang Yêsu Krist kiăng rao lĕ tơlơi soh ƀing ta. Ană mơnuih ta ƀu dưi rao ôh tơlơi soh ta pô. Kơnơ̆ng kơ drah Yang Yêsu Krist đôč dưi rao tơlơi soh ƀing ta. Tơm dih kâo klah čun. Tui anŭn ƀing ta rơgoh hiam ƀơi anăp Ơi Adai. Yua hơget ta dưi đĭ plei hiam? Ơi Adai yap ta rơgoh kah ta dưi đĭ plei hiam. Yua hơget lĕ ta rơgoh lĕ? Yua mơ̆ng drah Yêsu Krist hmâo tuh laih ƀơi kơyâo bơrkal. Drah ană triu anŭn jing ñu hmâo prăp met laih mơ̆ng hlâo kơ hrih ling lŏn tơnah anai. Yêsu Krist yơh jing ană triu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ñu jing ñu nua song mă ƀing ta. Song mă tơlơi soh ƀing ta, song mă tơlơi rơngot ƀing ta. Yêsu gui abih tơlơi rơngot ƀing ta. Anai, Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ mơ̆ng Ơi Adai, samơ̆ Ơi Adai ngă brơi hĭ ñu jing soh yua kơ ƀing ta. Ô, mơ̆ng anŭn Yêsu ñu, tui kâo pơmĭn, ñu Yêsu ƀu kiăng ôh jing mơnuih soh. Tui anŭn tơdang ƀơi kơyâo bơrkal ñu iâu lĕ, ơ Ơi Adai kâo hơ, Ơi Adai yua hơget ih lui raih kâo. Yang Yêsu hmâo iâu ôh Ama ñu Ơi Adai. Yang Yêsu iâu Ơi Adai Ama kâo, Ama kâo. Tui anŭn ƀing Pharisi ñu ƀu khăp ôh. Hiư̆m pă ih anŭn ană Yôsep, ană Mari lĕ ih dơ̆ng anŭn ană Ơi Adai. Mơi thâo soh amĭ ama ih. Ih ngă ang. Samơ̆ ƀing mơnuih ƀu thâo ôh. Ƀu thâo ôh, thâo krăn ôh. Anŭn kâo đŏk ƀing ta amăng hră Êsai črăn 53, mơ̆ng jơlan 3 truh 4. Ta ƀuh glaĭ hlâo kơ Yêsu ñu trŭn rai hmâo laĭ laih hlâo. Ôkê, hmâo laĭ laih hlâo kơ tơlơi Yêsu či rai. Laĭ laih hlâo kơ bruă Yêsu či ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn lu ană bă Ơi Adai ră anai, ƀing ta ƀu thâo hluh ôh. Tơlơi phrâo hiam, tơlơi yun hiam Ơi Adai hmâo ngă lĕ ƀing ta. Ơi Adai hmâo song ƀing ta, ƀing ta laĭ, ô, kâo mơnuih soh, kâo ƀu thâo ôh. Jing ta brưh mưč drah Yang Yêsu Krist. Ôkê. Anai sĭt yơh. Jơlan 4, Êsai 53, jơlan 4, Êsai črăn 53 jơlan 4, čih tui anai. Sĭt yơh, ñu hmâo glăm mă tơlơi duăm ruă ƀing ta. Hlơi duăm? Yang Yêsu glăm laih tơlơi duăm ruă ƀing ta. Ôkê. Ñu gui laih tơlơi rơngot hning ƀing ta. Ơ, Yang Yêsu gui tơlơi rơngot hning ta ƀơi kơyâo bơrkal. Tơdang arăng pŏng ñu ƀơi kơyâo bơrkal, 3 mông jing mơ̆t, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Yua kơ tơlơi soh ƀing ta, lu ƀu djơ̆ ƀing ta đôč ôh, abih bang tơlơi soh mơ̆ng lŏn tơnah ta anai. Mơ̆ng hrih, Ơi Adai hrih pơjing lŏn tơnah. Ôkê. Samơ̆ ƀing ta pơmĭn Ơi Adai hmâo taih čăm ñu, laih anŭn ngă pơtơnap kơ ñu, tui ta pơmĭn Ơi Adai taih čăm ngă tơnap ñu. Jơlan 5 anai, samơ̆ yua kơ tơlơi soh ƀing ta, ñu tŭ tơlơi rơka. Tơlơi rơka, tơlơi soh ƀing ta. Mă rơka ƀu djơ̆ kơnơ̆ng rơka arăng taih gah ñu đôč ôh. Arăng taih gah ñu tơlơi tang ñen yơh Yuan ñu laĭ. Prŏng mă samơ̆ gah drơi jăn amăng bơngăt ta ƀu dưi ƀuh ôh. Amăng 3 mông anŭn, Yêsu tŭ mă tơlơi duăm ruă ƀing ta, tơlơi rơngot hning ñu gui abih drơi jăn ñu. Tui anŭn lu ƀing đaŏ ta ƀu thâo hluh ôh, ta tŭ hơdip tơlơi rơngot yua hơget lĕ. Ta ƀu đaŏ ôh, Yang Yêsu hmâo gui laih tơlơi soh ƀing ta. Hmâo gui laih tơlơi rơngot ƀing ta. Ñu gui laih tơlơi rơngot hning ƀing ta. Tui anŭn tơdah ta rơngot hning, yua anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ, brơi ta hơ̆k mơak, hơ̆k mơak nanao. Yua hơget lĕ? Tơdah ta thâo hluh tơlơi Yêsu ñu ngă, Yang Yêsu ngă tơlơi. Yua kơ tơlơi sat ƀai ƀing ta, ñu brŏp jŭ laih, ñu brŏp jŭ klĭ ñu tơlơi sat ƀai ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng taih ñu đôč ôh, amăng thế giới thuộc linh mình không nhìn thấy lĕ. Tơlơi Mi ñu laĭ, this is invisible. Amăng 3 mông mơ̆t anŭn, dơ̆m tơlơi soh, tơlơi sat ƀai ƀing ta anŭn, truă anŭn abih, anŭn lĕ glŏm anŭn abih, pơ ñu yơh, ñu gui tŭ abih. Yua mơ̆ng tơlơi kơhmal ñu tŭ, ƀing ta dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yang Yêsu tŭ tơlơi ñu tŭ tơlơi kơhmal yua ƀing ta. Yua mơ̆ng gai hnuăt ñu tŭ, ƀing ta dưi suaih laih mơ̆ng tơlơi duăm ruă. Ô, haleluya. Yêsu ñu gui tơlơi duăm ruă ƀing ta. Ƀơi kơyâo bơrkal tui anŭn yơh, Yêsu jing hĭ mơnuih soh. Ñu laĭ đen, ơ Ơi Adai kâo hơi, ơ Ơi Adai kâo hơi, yua hơget ih lui raih kơ kâo. Yang Yêsu ƀu iâu ôh Ơi Adai jing ñu. Jing ñu, Ơi Adai ñu iâu Ama ñu soh đôč. Tui anŭn mông anŭn ñu iâu, ơ Ơi Adai kâo hơi, ơ Ơi Adai kâo hơi, yua hơget ih lui raih kơ kâo. Tui anŭn Ơi Adai ta ƀuh Yêsu ñu mông anŭn ñu jing hĭ mơnuih soh. Tơlơi pô ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Tui anŭn kiăng ƀing ta dưi yap tơpă. Tơdah ta thâo hluh tơlơi anai, ta či hơ̆k mơak. Tơdah ta thâo hluh tơlơi anai, ta či hơ̆k kơdơ̆k. Yua kơ tơlơi khăp Ơi Adai hmâo dah ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi hơget prŏng hloh kơ dơ̆ng ôh, ñu brơi ană ñu. Ôkê. Ană ñu djai hrua kơ ƀing ta. Ô, haleluya. Yom pơphan biă mă tơlơi Ơi Adai hmâo ngă laih kơ ƀing ta. Ơ adơi ayŏng met wa kâo hơi. Tơdah ƀing ta thâo hluh tơlơi anai, ta či hơ̆k mơak. Tui anŭn ta ngă hrơi dơr hrơi păng, tơlơi hrơi Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap. Ngă nanao rĭm thŭn. Samơ̆ ý chính ñu ta ƀu thâo hluh ôh. Tơdah ta ƀu hluh ôh ý chính ñu, čih ñu ta rơ. Samơ̆ tơlơi Yang Yêsu Krist djai ƀơi kơyâo bơrkal jing đôč đač đôč. Lu ană bă Ơi Adai tơlơi anai. Ơ, kâo či tŭ mơnuih soh. Hrup anai Yêsu ka djai ôh. Anai Yêsu ñu hlâo abih bruă giŏng laih amăng hră Yôhan črăn 19, črăn 30, ñu laĭ, abih bang bruă hmâo giŏng laih, ñu laĭ, it is finished, tơlơi Mi ñu laĭ. Giŏng ñu gui amăng 3 mông anŭn, ta ƀuh. 3 mông anŭn jing mơ̆t. Brơi kâo đŏk ƀing ta amăng hră Yôhan črăn 19, črăn 28. Kiăng ƀing ta ƀuh. Yôhan črăn 19, črăn 18. Ôkê. Čih tui anai. Giŏng anŭn Yêsu mă hăng ba nao mơtam pơ anih Gôlgôtha. Pơ anŭn gơñu pŏng Yêsu ƀơi kyâo bơrơkal hrŏm hơbĭt hăng dua čô ƀing mơnuih pơkŏn. Pilat čih pơkŏ tui anai. Kâo đŏk, kâo đŏk. Jơlan, ôkê. Kâo nă. Giŏng anŭn Yêsu abih bang bruă giŏng laih, Yôhan črăn 19, črăn 28. Giŏng kơ tơlơi anŭn Yêsu thâo abih bang bruă hmâo giŏng laih. Kiăng ngă krep djơ̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp čih laih tui anai: Kâo mơhao. Pơ anŭn hmâo sa čô boh get bă ia tơpai mơsăm, gơñu mă pông jan ñrŭ amăng ia kơsăm, gơñu kă ƀơi sa ƀĕ than kyâo, pơthan hisôp, laih anŭn čut nao ƀơi tơƀuai Yêsu. Yêsu mơñum laih anŭn tơpai, ñu laĭ: Abih bang bruă giŏng laih. Laih anŭn ñu kŭt sŏp ñu, ñu kŭt akŏ, kŭp akŏ ñu laih anŭn taih pran. Tơ Yêsu ngă giŏng laih, abih bang bruă hmâo giŏng laih. Yêsu thâo laih abih bang bruă giŏng. Anŭn ñu laĭ Yêsu giŏng laih. Tơlơi song mă ană mơnuih ta giŏng laih. Samơ̆ tơdah Yêsu djai hmâo hơdip glaĭ ôh, jing ñu tơlơi song mă ta ƀu hmâo klô yua ôh. Anŭn tơ amăng hră 1 Kôrintô črăn 17. Ôkê, črăn 17, mơ̆ čih pioh. Anŭn kâo đŏk ƀing ta hmư̆, kơ ƀing ta laĭ, ô, ñu hĭ laĭ, mơ̆ đôč hră Ơi Adai mơ̆ čih 1 Kôrintô črăn 15, črăn 17, čih tui anai. Ôkê. Tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh, tơlơi ƀing ta đaŏ ăt jing đôč đač mơ̆n, laih anŭn ƀing ta dŏ amăng tơlơi soh. Samơ̆ bơni Ơi Adai, Yang Yêsu Krist ñu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ djai đôč ôh, ñu hơdip glaĭ. Tui anŭn yơh, tơdah Yêsu djai laih, hơdip glaĭ yơh. Ta, dŭm tơlơi soh ta, Yêsu hmâo gui ƀơi drơi jăn ñu ăt djai laih amăng pơsat anŭn. Haleluya. Tui anŭn brơi ƀing ta thâo hluh, ơ ayŏng adơi, Yêsu ñu gui amăng drơi jăn ñu đôč ôh, samơ̆ tơdang ñu djai, ñu djă pơ abih dŭm tơlơi soh ƀing ta. Ñu djă pơ abih tơlơi rơngot hning ƀing ta. Amăng pơsat dih ñu djă pơ abih tơlơi djai brŭ ƀing ta. Nao hrŏm hơbĭt hăng drơi jăn djai ñu anŭn. Tui anŭn Yêsu hơdip glaĭ mơnuih phrâo. Anŭn yơh ƀing ta kiăng hơdip kar kaĭ hăng Khua Yang Yêsu Krist mơ̆n. Mơ̆ anai mơ̆ anai. Tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh mơ̆ng mơnuih djai kiăng laĭ ñu, tơlơi ƀing ta đaŏ jing đôč đač đôč. Laih anŭn ƀing ta ăt dŏ amăng tơlơi soh đôč. Samơ̆ tơdah bơni hơơč Ơi Adai, Yêsu Krist ñu djai ñu hơdip glaĭ laih. Tui anŭn ƀing ta ƀu jing mơnuih soh dơ̆ng tah, ƀing ta hmâo tơlơi pap. Haleluya. Tơlơi Mi laĭ, if Christ not risen from the dead, our faith is vain. We are still in our sin. Tơdah Yêsu djai ñu ƀu hơdip glaĭ ôh, jing hmâo ngă giŏng ôh tơlơi pơklaih, yua lu ƀing, tơlơi ƀing Phật anai, lĕ ƀing Mohamed, ƀing anŭn ñu djai, hmâo hơdip glaĭ ôh. Yêsu laĭ kâo jing jơlan sĭt tơlơi hơdip, ƀu hmâo ôh mơnuih dưi nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng kâo. Yôhan črăn 14, črăn 6. Tui anŭn yơh, Yang Yêsu Krist ñu djai ñu hơdip glaĭ. Anŭn ñu jing, tơdah ñu dưi pơklaih ñu pô, ăt dưi pơklaih ƀing ta mơ̆n. Tui anŭn dŭm tơlơi soh ƀing ta, dŭm tơlơi rơngot hning, Yêsu gui ƀơi drơi jăn ñu, pơ ñu nao, ñu djai laih laih. Abih bang tơlơi anŭn djai hrŏm hơbĭt Khua Yang Yêsu. Ôkê. Tui anŭn Yêsu hơdip glaĭ mơnuih phrâo. Tui anŭn ta dưi yap ană Ơi Adai yua mơ̆ng tơlơi ngă Yêsu hmâo song mă laih kơ ƀing ta. Kâo khăp amăng hră Rôm črăn 6, jơlan 2 čih tui anai. Tơdah ƀing ih đŏk mơ̆ng hră, mơ̆ng jơlan 1 ih či ƀuh yơh. Črăn 4 ƀing mă ñu. Tui anŭn hơget ƀing ta či laĭ lĕ, djơ̆ mơ̆n ƀing ta dŏ ngă soh dơ̆ng, yua kơ ƀing ta hmâo tơlơi pap djai. Ƀu djơ̆ ôh, Pôl ñu laĭ, ƀing ta hmâo djai laih. Ƀu djơ̆ ôh, ƀing ta hmâo djai laih kơ tơlơi soh. Hiư̆m ƀing ta thâo djai kơ soh? Tơdang Yêsu ñu djai. Yêsu ñu gui abih tơlơi soh ta. Yêsu ñu djai, tơlơi soh ăt djai hrŏm hơbĭt hăng ñu mơ̆n. Ô, haleluya. Brơi ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Tơdang Yêsu djai, tơlơi soh ta djai hrŏm hơbĭt Yêsu laih. Ôkê. Gleh ƀing ta či thâo hluh, kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pŏk anai. Rôm črăn 6, jơlan 2 čih. Ƀing gih, jơlan 1 tui anai čih laĭ. Ƀing gih, ƀu djơ̆ ôh. Ƀing ta hmâo djai laih kơ tơlơi soh. Hiư̆m ƀing ta dưi hơdip amăng tơlơi soh dơ̆ng lĕ? Jơlan 3. Ƀing gih ƀu thâo ôh hă? Kơ abih bang ƀing ta hmâo tŭ laih baptem Yang Yêsu Krist, Jing ƀing ta mă tŭ laih baptem amăng tơlơi djai Ñu. Tơdang ƀing ta tŭ tơlơi baptem, ăt hrup ƀing ta tŭ ăp tơlơi djai hrŏm hơbĭt Yang Yêsu mơ̆n. Anŭn ta jing sang Yang Yêsu. Ôkê, jơlan 4 tui anŭn. Hăng tơlơi baptem Ơi Adai hmâo dơr laih ƀing ta hrŏm hơbĭt. Ƀing ta dơr laih hrŏm hơbĭt hăng Ñu, amăng tơlơi djai Ñu. Kiăng laĭ Yêsu djai, hrup ƀing ta djai mơ̆n, kơ tơlơi soh ƀing, dŭm tơlơi soh ƀing ta djai hrŏm hơbĭt Yêsu kiăng laĭ Ñu. Ôkê. Haleluya. Kâo hơ̆k mơak mơ̆ kâo đŏk anai. Ôkê. Kâo đŏk kơ tơ̆ng, jơlan 4, tui anŭn. Hăng tơlơi baptem Ơi Adai hmâo dơr laih ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng Ñu amăng tơlơi djai Ñu. Tức là Yêsu djai, ta djai hrŏm hơbĭt hăng Ñu mơ̆n. Ôkê. Tơdah Yêsu djai, dŭm tơlơi soh ta djai hrŏm hơbĭt Ñu kiăng laĭ Ñu. Ôkê. Kiăng kơ kar kaĭ mơ̆n. Kar kaĭ mơ̆n. Kar kaĭ hăng Krist hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai hăng tơlơi ang yang Ama. Kar kaĭ mơ̆n ƀing ta hơdip tơlơi hơdip phrâo. Haleluya. Yêsu djai. Dŭm tơlơi soh ƀing ta djai hrŏm hơbĭt Ñu. Samơ̆ Yêsu hơdip glaĭ. Anŭn jing ta hơdip kar kaĭ mơ̆n. Kar Yêsu mơ̆ hơdip glaĭ. Mơnuih phrâo. Ta jing mơnuih phrâo laih. Tơdah ih mă tŭ Yêsu Krist. Anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ, hlơi pô dŏ amăng Yang Krist, pô anŭn jing mơnuih kơ phrâo. Abih bang tơlơi soh gao laih. Anai nê jing tơlơi phrâo soh sel. Ô, haleluya. Anŭn brơi ƀing ta thâo krăn. Yang Yêsu song mă ƀing ta. Dŏm hră Ơi Adai anai yơh, pơđai pơthâo ƀing ta, tơlơi soh ta hmâo pap brơi laih. Ta či yap ană Ơi Adai. Yua mơ̆ng hơget lĕ, tơlơi Yêsu djai hơdip glaĭ. Tui anŭn brơi ƀing ta djă djăp tơlơi anai, ơ ayŏng adơi, met wa kâo. Tui anŭn tơdang Yêsu hiăp hơbĭt hăng kâo, ñu laĭ, djă djăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih. Anăm jing hlŭn kơ tơlơi soh tơ̆ng tah. Anăm jing hlŭn kơ tơlơi bruă ngă anŭn. Yua mơ̆ng bruă ngă ta dưi yap tơpă hmâo ôh, yua drah Yêsu Krist tuh drah pơ kyâo bơrkal. Tơdah ta đŏk mơ̆ng hră Rôm mơ̆n, črăn 5, jơlan 9 čih tui anai, đah biă mă, Rôm črăn 5, ta đŏk, kâo đŏk mơ̆ng jơlan 8 anai. Ôkê. Samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt jing mơnuih soh. Ôkê. Krist hmâo djai hrua kơ ƀing ta laih, Yang Yêsu Krist djai hrua ƀing ta. Song mă ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Ñu pô yua drơi jăn Ñu, yua drah Ñu song mă ƀing ta. Ñu jing ană triu, ôkê. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, ƀing ta dưi hmâo tơlơi yap tơpă laih hăng drah Ñu. Ôkê, ƀing ta dưi yap tơpă yua kơ hăng drah Yang Yêsu Krist. Ôkê. Laih anŭn yua kơ Ñu mơ̆n ƀing ta či klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Ơi Adai yua mơ̆ng Yang Yêsu Krist, Ơi Adai ƀu hil rơ̆t ƀing ta dơ̆ng tah. Ơi Adai yap ƀing ta mơnuih hiam klă. Wơ̆t tơdah čư̆ anai, tơlơi ta đuaĭ hĭ, ƀôdah bul čư̆ anai theng hĭ, samơ̆ tơlơi pap Ơi Adai ƀu taih mơ̆ng ta. Yua hơget lĕ, amăng Yêsu Krist ta hmâo tơlơi khăp Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi pap Ơi Adai. Tơdah hmâo Yang Yêsu Krist djai hơdip glaĭ ôh pơ kyâo bơrkal, ta tơlơi soh ta, dơ̆m pă tơlơi hiam ta ƀơi anăp Ơi Adai jing đôč đač đôč. Năng ai ƀơi anăp ană mơnuih arăng bơni, ñu sa čô mơnuih hiam. Samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai, tơlơi tơpă Ơi Adai ñu glông đơi. Kơnơ̆ng kơ drah Yêsu Krist đôč dưi yap ta. Kâo đŏk glaĭ dơ̆ng hră Ơi Adai čih đah mơ̆n anai. Rôm črăn 5, jơlan 9. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, ƀing ta hmâo tơlơi yap tơpă laih hăng drah Yang Yêsu Krist. Laih anŭn yua kơ Ñu mơ̆n, ƀing ta či klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Ô, yua kơ tơdah ƀing ta jing iăt hăng Ơi Adai, tơlơi djai ană Ơi Adai hmâo ngă rơnŏm glaĭ laih ƀing ta hăng Ñu. Ô, haleluya. Tơlơi djai Yêsu Krist hmâo ba glaĭ ƀing ta dưi rơnŏm hơbĭt hăng Ơi Adai, dưi yap ƀing ta jing ană Ơi Adai. Ô, tui anŭn ơ ayŏng adơi, ƀing ta anăm pơdơ̆ng glaĭ ôh hăng Ơi Adai. Anăm pơdơ̆ng dơ̆ng tah tơlơi hiam klă Ơi Adai. Ta tŭ ư bĕ, ta luă gŭ bĕ, ta mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih ta. Ta laĭ bơni Ih, Ơi Adai, Ih yap kâo jing ană Ih. Bơni Ih, Ơi Adai, Ih yap kâo tơpă yua mơ̆ng drah Yêsu Krist, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ngă kâo hiam ôh. Tui anŭn ƀu, ta anăm hing ang ôh tơlơi hiam ta pô. Ta hơdip hiam, biă mă Ơi Adai kiăng ta čang rơmang ta hơdip hiam. Hrup dơ̆ng tơlơi ta đŏk hră Rôm črăn 6, djơ̆ mơ̆n ta hơdip nanao amăng tơlơi soh, yua kơ ta dŏ hơdip amăng tơlơi ân điển Ơi Adai. Hmâo ôh, Pôl ñu laĭ, thâo mơ̆n ƀing ta hmâo djai laih hrŏm hơbĭt Yêsu. Dơ̆m tơlơi soh ta djai hrŏm hơbĭt Yang Yêsu, ta hơdip tui tơlơi hơdip phrâo hiam, hơdip tui tơlơi văn hóa thiên đàng ñu laĭ. Hơdip tui hăng tơlơi hơdip, yua mơ̆ng ta hơdip hăng tơlơi bơni, Ơi Adai hmâo song mă laih tơlơi soh ƀing ta yua drah ană Ñu Yêsu Krist. Anŭn Ơi Adai khăp biă mă ƀing ta, Ơi Adai hmâo brơi. Tui anŭn ƀing ta song mă ƀu djơ̆ yua mơ̆ng tơlơi bruă ngă ta hiam, yua mơ̆ng tơlơi ơi yă ta ôh. Ta đŏk mơ̆ng hră 1 Pêtrôs črăn 1 jơlan 9 čih đah biă mă. Anai dŏm boh hiăp Ơi Adai. Ôkê. 1 Pêtrôs črăn 1. Ƀing gih thâo laih, nua Ơi Adai yua kiăng song mă ƀing gih mơ̆ng tơlơi dŏ ƀơ̆ng huă ƀu tŭ yua mơ̆ng ơi adon ƀing gih pioh glaĭ, ƀu djơ̆ hăng mơnơ̆ng thâo răm rơngă kar hăng prăk ƀôdah mah ôh, tức là tơlơi ta ƀing, tơlơi song mă anŭn ƀing ta thâo laih, nua Ơi Adai kiăng song mă ƀing gih. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi ta ƀơ̆ng huă hiam, ƀôdah tơlơi hơdip hiam anai adih ôh, ƀôdah mơ̆ng ơi yă ta pioh tơlơi lu, tơlơi hiam klă ta anŭn Yuan ñu laĭ, để phước lại đời sau. Samơ̆ djơ̆ mơ̆n ta, ta laĭ tui anŭn ta hơdip tui pô ta kiăng hmâo ôh, Ơi Adai laĭ anŭn ƀu djơ̆ ta bruă ngă ta, ƀôdah bruă ơi yă ta dưi pơklaih ta, dưi song mă ta ôh. Samơ̆ hăng drah yom Yang Krist, črăn 19 anai. Kar hăng drah ană triu ƀu hmâo gru tơlơi soh sat, ƀu hmâo rơka rơkĕč ôh. Ô, haleluya. Ơi Adai hmâo pơkă pioh laih ñu mơ̆ng hlâo kơ hrih lŏn tơnah. Ô, tơlơi Ơi Adai hmâo pơmĭn laih tơlơi anai, hlâo kơ Ơi Adai hrih lŏn tơnah. Ană Yang Yêsu Krist jing ană triu dŏ hơdip song mă ƀing ta. Ô, haleluya. Tui anŭn yơh, brơi ƀing ta djă kjăp bĕ tơlơi anai, ơ adơi ayŏng met wa kâo. Brơi ƀing ta djă kjăp bĕ tơlơi hơ̆k mơak anai, anai jing tơlơi phrâo hiam. Anai jing tơlơi phrâo hiam Yang Krist hmâo djai hmâo song mă ƀing ta. Ƀing ta dưi yap mơnuih hiam klă. Tơdah kâo đŏk amăng hră 1 Yôhan črăn 2, jơlan 2 ăt kar kaĭ mơ̆n anai anai. Ñu pô jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Yang Yêsu ñu ngă yang ñu song mă 3 mông ƀơi kyâo bơrkal. Yang Yêsu gui tơlơi soh ƀing ta. Gui abih bang tơlơi rơngot hning ƀing ta. Gui abih bang tơlơi tơm ră ƀing ta. 3 mông ñu jing hĭ mơnơ̆ng ngă yang. Ôkê, song mă tơlơi soh ƀing ta. Tui anai yơh, Yêsu ñu ƀu kiăng ôh jing hĭ mơnuih soh. Samơ̆ ñu ăt khŏm jing mơnuih soh, ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh, kiăng song mă tơlơi soh ƀing ta, ñu khŏm djai. Tui anŭn Yêsu ñu djai, ƀu djơ̆ tơlơi djai hăng tơlơi arăng taih čăm gah sa đeh đôč, ƀiădah ñu glăm amăng tơlơi soh jing ñu bơngăt ta thâo ƀuh ôh tơlơi soh. Tơlơi drao tơlơi soh ta thâo kă ôh. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tơlơi anŭn ƀing Rôm taih ñu, ƀing tơhan Rôm taih ñu ôh. Laih anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tơlơi soh ƀing ta đôč ôh, samơ̆ wơ̆t kơ tơlơi soh abih lŏn tơnah mơ̆n, abih bang ană mơnuih lŏn tơnah. Abih lŏn tơnah, lŏn tơnah hmâo soh. Yêsu ñu gui abih. Anŭn amăng 3 mông giŏng, 3 mông ñu laĭ Yêsu thâo laih abih bang tơlơi ta đŏk amăng hră Yôhan črăn 19, jơlan 28 truh kơ 29 anŭn. Yêsu thâo laih abih bang bruă hmâo ñu ngă giŏng laih. Anŭn ñu laĭ mông Yang Yêsu tơĭ pran kơ lĕ. Khăn păng mơ̆ng hơngŏ tơĭ trŭn mơ̆ng hơngŏ truh gah gŭ. Khăn anŭn prŏng biă mă. Kiăng laĭ anih rơgoh đưm hlâo kơnơ̆ng kơ khua ngă yang đôč. Dưi mŭt anŭn hrup Yakari ta ƀuh. Arăng khŏm kă čuăk mơ̆n mŭt anŭn. Tơdah ih hmâo tơlơi soh ih mŭt anŭn ih djai yơh. Pioh lĕ ƀing mơnuih rơgoh đôč dưi mŭt anih anŭn. Tui anŭn ta ƀuh khăn păng tơĭ mơ̆ng hơngŏ truh gŭ kiăng laĭ abih bang ƀing ta hmâo rơnŏm glaĭ hăng Ơi Adai. Abih bang ƀing ta dưi nao pơ anăp Ơi Adai. Đưm dih kơnơ̆ng kơ tha ngă yang sa thŭn sa wơ̆t đôč dưi nao pơ anih rơgoh. Ră anai abih ta dưi nao pơ anih rơgoh. Kiăng laĭ dưi nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi khĭn tai ƀu hmâo huĭ hyưt dơ̆ng ôh. Amăng hră Hêbrơ črăn 4 jơlan 6 laĭ đah mă brơi ƀing ta hăng tơlơi khĭn tai nao pơ anih ân điển. Nao pơ anih charis, tơlơi Mi ñu laĭ nao pơ, come boldly to the throne of grace that you may obtain mercy and find help in time of need. Anŭn ta kiăng djru tơlơi anai tơlơi adih, Ơi Adai djru ta. Ta nao bĕ Ơi Adai tơlơi khĭn tai. Ƀu djơ̆ laĭ kâo anai sa čô mơnuih soh, ô, kâo ƀu lăp ôh nao. Anŭn hră Galati črăn 5 jơlan 1 ñu laĭ brơi ta djă kjăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih ta. Hơget lĕ ta rơngai, ta rơngai laih mơ̆ng tơlơi soh. Yêsu song mă ta mơ̆ng tơlơi soh, ta tơlơi ta mơnuih soh geh tơ mơ̆n. Tơlơi hrup ih đom hnưh tơlơi soh 1 triệu. Yang Yêsu ñu trả brơi ta 1 tỷ. Ih mĭn, ih huai, ih dŏ đom arăng tơ mơ̆n hmâo ta. Tơdah Yang Yêsu kla brơi ta 1 tỷ laih, drah ñu giá trị hơn 1 tỷ arăng laĭ ñu. Ñu dưi song mă abih bang tơlơi soh ta, tui anŭn ta rơngai yơh. Ta hiam ta rơngai lĕ, bơni kơ Ơi Adai. Tơdah ta thâo hluh, ta bơni kơ Ơi Adai, bơni ih Ơi Adai. Yua kơ drah ih, drah ană triu, drah ană Yêsu Krist song mă kâo. Tui anŭn kâo ră anai hmâo tơlơi rơngai, kâo rơngai. Kâo hmâo tơlơi hơ̆k mơak, kâo dưi nao pơ anăp ih. Kâo dưi tai dưi iâu laĭ Ơi Adai rĭm hrơi. 24 trên 7 Yuan ñu laĭ. Rĭm mông ih kiăng iâu laĭ Ơi Adai hmư̆ sa đôč. Ơi Adai hmư̆ ƀing mơnuih tơpă iâu laĭ. Hlơi mơnuih tơpă lĕ, ƀing mơnuih đaŏ kơ Yêsu Krist. Ơi Adai yap ta tơpă yua mơ̆ng drah Yêsu Krist. Yua hơget bruă Yêsu Krist ngă. Ñu yơh jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Ñu yơh hlơi, Yang Yêsu Krist yơh jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Tơdah hmâo tuh drah ôh, ƀu hmâo tơlơi pap ôh. Amăng hră Hêbrơ črăn 9, jơlan 21 dih kâo klah. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta djă kjăp tơlơi anai. Ơ met wa adơi ayŏng kâo khăp hơi. Djă kjăp tơlơi anai. Tơdah ta ƀu djă kjăp ôh, tơlơi Yang Yêsu Krist djai pơ kyâo bơrkal jing đôč đač. Tơlơi Yêsu Krist song ƀing ta pơ kyâo đôč đač đôč. Tơdah ta ƀu đaŏ ôh tơlơi Yêsu ngă hiam kơ ƀing ta, dŭm ñu djai anŭn đôč đač. Ta ƀu tŭ yua ôh. Tơlơi rơngot hning ta dŏ rơngot nanao. Ta dŏ tơlơi ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hơget Yang Yêsu gui abih bang tơlơi rơngot hning ta. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ñu kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Tui anŭn brơi ƀing ta djă kjăp tơlơi anai. Ơ ayŏng adơi met wa adơi ayŏng kâo khăp hơi. Tơdah ta ƀu djă kjăp ôh, hơget lĕ. Ta či đing, Ơi Adai ƀu hơ̆k mơak ôh tơdang ta ƀing ta đing. Anŭn brơi ƀing ih thâo hluh sĭt tơlơi anai. Kâo hơ̆k mơak, kâo hơ̆k mơak tui klah čun ƀing ta. Kâo thâo hluh laih tơlơi anai. Kâo kiăng ƀing ta thâo hluh hrŏm hơbĭt hăng kâo. Kâo hmâo rơngai laih, đưm dih kâo huĭ hyưt tơlơi soh, đưm kâo huĭ hyưt nao pơ anăp Ơi Adai, ră anai kâo khĭn tai, yua ta jing ană Ơi Adai. Tui anŭn yơh, brơi ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Haleluya. Kâo čang rơmang Ơi Adai, ơ Ama ih pŏk brơi amăng ta ayŏng adơi kâo thâo ƀuh dêh čar pơtao ih, thâo ƀuh tơlơi hiam ih. Ơ Yang Bơngăt Hiam, pŏk brơi amăng ta ayŏng adơi kâo thâo hluh tơlơi phrâo hiam ih. Kâo bơni ih Ama, iâu laĭ Yang Yêsu Krist. Amen. Haleluya. Haleluya.